Hop, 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 dai Selina, dai Selina. Ja, mir etwa den Hals ausgeschraubt. 1 Minute müssen Ja, in die richtige Richtung lüpfen. Zwischendurch hast du noch angehalten und mir Ciao gemacht. Ciao Mama. Dann habe ich dich geholt. Wieder 5 Minuten schnell in die später. Schuhe. Ah, ciao Selina. So ist deine Tochter dann bald. Ich hoffe, dass sie ein bisschen schneller ist. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. Hallo, ciao. So show the family. Ja, keine Ahnung. Muss ich hören. La biatleta Selina Gasparin ha giu bia da far davos meins, aunc dapli che usitau. A silla davosa minuta eis ella vegnida fin sia autobiografia ch'ella presenta l'entschatta november 2016 a Cuira. Es spresch senza mio text oder ja, cioè, tuot va bain e il più importante es che la lia do einfach plaschair. Selina Gasparin, la piuniera, vul raquintar da sia vaia sco emprema dunna el biatlon en Svizra. A co ella cumbinescha sport, job e famiglia. Campiunadis mundials al punct culminont da questa stagiun. L'emprema cuorsa ha liug senza Selina. Ella ha pigliau freid, ha mal al culiez, sto prender antibiotica a sta el hotel. Ja, sun schon ün po trista che adesso uossa capitò ed ha lavurò tuot l'an per fer quists mundiels e qua schon adüna grev per nus da pruver da ster sems, perche cha ün media ho not dit che nus vains l'immunsistem circa uschè debel scu qualchün chi ho AIDS. Que es einfach dal training, da las cuorsas no, che nus giains adüna uschè al limit cha güst zieva la cuorsa es l'immunsistem in se ja fich debel. Alura es eir adüna ün po il problem cun la lia chi as do ils mems u as do trais bütschs e alura sun las bacterias sun einfach dapertuot. Ella ei isolada dal team per ch'el infecteschi negin auter. Selina ei en contact cul miedi per telefon. Al prighel da prender els falli medicaments e crudar ella trapla da doping exista. Sche nus es sgür, alura nu's po einfach na piglier, perche cha quai füss extrem stüpid, sche es aint qualchosa, eir be qualchosa pitschen chi nu güda neanche, cha cha spiglia cu chi'd es amalò e zieva as füss positiv, perche cha las probas quellas deien se ja, scha der cuorsas bod minch'eivna o mincha seguond'eivna da que no es es in se sgür che ven controlleda, alura as fo schon se fich attenziun cha cha nus vegnan in quista trappla. Jetzt möchte ich euch erzählen, wie es dazu gekommen ist, so eine Biografie zu schreiben. Also der Erfolg ist wichtig gewesen. Und der Erfolg habe ich angestrebt, nicht zum nachher ein Buch schreiben, sondern einfach, weil es einfach mein Lebensziel ist und ich den inneren Drang verspürt habe, mich immer zu verbessern. Tuot mia vita d'he fat cuors e nu cugnuosch bod ünguot oter. Also per me es que ün giö, per me es que qualchosa bel, quest quest que, also einfach fer cuorsas. Quella d'eira adüna plain vita, ideas e parkour, fer parkour e cun giuver. Quella d'eira adüna üna cumpetiziun, adüna. E nu sai perche. E nu sai perche per da me nun ho'la pigliò quel. Da mia hom neir na. E nu sai d'inuonder ch'ella es riveda. Cu ella era ina poppa han ils geniturs constatau che la fuorma da sias combas consteva buc. Al giep ha buc gidau dal tut, e sin cussegl da miedis han ils geniturs decidiu d'entscheiver baul cun differents sports. Els sun a me fat squitsch oder ja dit che stögl fer qualchosa. Els d'eiran dapü quels chi'm lura dit ja, ja sche es memma hart, alura lascha einfach. Also e lura cur ch'els giavan uschè toc das robas in meis ögls. Alura pensavi be, ja, che lascher sgürischem na, oder jetzt erst recht. Uschè els vavan ün po quella rolla, che ch'els füssen adüna stos là pronts per tgnair a me sche füss capitò qualchosa o per piglier incunter o eben, el vess adüna pudì schmetter e güst pervia da que nu d'he mê schmiss, also que nu d'eira mê scu que nu d'eira ingüna alternativa. Pér cun 20 onns, duront siu studi da sport e moviment ella Norvegia, ha ella midau dalla cuorsa liunga tal biatlon. Ella ha entschiet da trenar cheu a Puntraschigna sigl anteriur stan da sittar dals catschadurs. Hai cos vezzentscha. Nu chavavans las mattas. Quist ho mio bap fabrichò. El ho stuvia fer tuot gualiv per trer e que sun precis 50 meters distanza. Vains lura miss no las schaibgias. Üngün cugnuschava a me u biatlon e dava schon glieud chi guardava ün po curius. Üna matta co cun ün schluppet chi cuorra intuorn pels gods. Nun es qualchosa chi's vezza mincha di. Du har kjempegod serie. Da gjør du bare det samme en gang til. Hur många av de norska tror du att jag slår i? Det er ikke noen som Eu m'algord auncha cur cha vains clappò ün trainer da la Norvegia, ün biathlon-trainer. El es gnü no co. El ho clappò ün vaira schoc cur ch'el ho vis quist pro duos schaibgias davent vart e el ho cret ch'el sömgia. Also, el nu vess mai pensò chi do qualchosa uschè na professiunel. L'entschatta sil livel internaziunal ei stada dira. Ella stueva vegnir frida persula e cun resultats denter las emprimas 60 parevan ils giugs olimpics a Vancouver aunc lunsch naven. El 2010 ha ella denton contonschiu sia gronda finamira ed ei sequalificada sco emprema biatleta svizra per giugs olimpics. Siu meglier resultat el curontavel plaz ella cuorsa singula. Ina trumpada. Sittar ei gia adina stau sia difficultad. Aint illas cuorsas c'è in aint il tir in pe nu d'he bod mê trat nolla. E sche s'vegn no es nu's vezza bod na il nair, perche cha s'es uschè stengel e uschè il corp einfach uschè ja cha nu riva bod na da ster quiet. E zieva also forsa aint il cho eir eir temma oder quels uschè bger stress cha so che sto. Es sto chaler tuot, es sto fer svelt, i sto fer meglder scu tuot las otras, perche qualchün chala adüna. Güst cun il tir cha's vezza ils sbagls uschè crass e concret es que auncha grev da da ja, nu's lascher tirer giò da quel negativ. Culla hipnosa dainsa einfach clappo inavos ün sentimaint pü positiv u pü neutral, chi'd einfach lura pudia dir a me svess: Ja, eu vegn no e guard che cha do. Er scha do halt ün sbagl, do que ün sbagl. Sochi, 14. Februar 2014, 16 Uhr. 18 Uhr. Entschuldigung. Die innere Spannung zerreißt mich beinahe. Es stärkt mich, dass ich im Vorfeld alles gegeben habe, um überhaupt hier stehen zu dürfen. Tag für Tag habe ich mich abgemüht, mich gequält, auch wenn sich mein Körper an manchen Tagen kraftlos angefühlt hat. Per quei mument a Sochi ha ella viviu ils davos onns. La finamira da gudignar cheu ina medaglia veva mintga di emprema prioritad. Selina tucca per l'emprema ga tut las 20 schibas. Nadezhda Skaldino, 44,7. Il quen va si, ella gudogna argient. Und kommt auf Platz 2. Selina Gaspari. Ella ei l'emprema biatleta insumma che gudogna ina medaglia per la Svizra. La prestaziun da Sochi nu saregia mê avuonda per avair üna nouva medaglia in Corea. Also quest da an in an as vezza cha do adüna dapü duonnas chi vegn svelt culs skis, chi ris-chan mê aint il tir, chi tiran meglder. E da que no es eir per me minchatant ün po grev, perche ed as vess l'impreschiun ch'eu sun ida fich meglra, also süls skis e specielmaing aint il tir. E listess nu rivi da da musser que in resultats, perche cha tuots intuorn me rivan eir da da gnir meglras e meglras mincha an. A Sochi datti aunc in'autra premiera mundiala. Trais soras alla partenza d'ina staffetta. Selina, Elisa ad Aita Gasparin. Ellas vegnan novavlas. Grazia a quei trio daventa il biatlon pli populars en Svizra. Suenter Sochi marida Selina al profi da cuorsa liunga russ Ilja Tschernusov. Cur cha d'he dit cha sun in sprenza ho que eir gia liet chi ho dit: Ma perche nu volava senza trer inavant ün o duos ans e zieva fer famiglia oder uschè, also nu d'eira güst critic, aber i do schon do liet chi ho dit: Ja, scha scha già d'eiras süsom perche nu fest inavant uschè sün la via simpla, perche fest uschè greiv cun famiglia, nu so scu cha'd es, ad es bger pü dür uschè. E per me d'eira ja üna challenge chi chi d'he vulia musser cha'd es pussibel. Suenter in trenament a Lantsch lubescha Salina per l'emprema gada filmar la poppa Leila. Denton mo ascheia che sia fatscha ei buc d'enconuscher. Ja, ed einfach dit da cumenzamaint no e da que no sem las medias che nu muossa della que senza ia tel bain, also nus nu vains gia paparazzis oder uschè, chi han fat fotografias oder qualchosa uschè. Cler, mincha temp do che cullas fotografias che fatsch svess, chi pens, boah, sche mettess sü sün Facebook, alura avessi bger likes u füss forsa ancha pü populera, aber ja, quest insè tuot einfach pel bun da Leila, ch'ella po einfach esser scu ch'ella es. Leila! Selina Gasparin ha engaschau ina nanny che accumpogna ella per part allas cuorsas. Sper tut il trenament resta pauc temps per la feglia. Ja, da schon. Also scu mamma sun eir ün po pü severa forsa cun ella oder i do robas ch'ella sto fer cun me e cun Nanny Andi es halt adüna cool e ella giova tuot il di cun ella. Also que es einfach duos robas differentas. Ella sainta sgür ch'ella es la mamma ed ella es es la Nanny. Ed ja, ella po halt fer il clon tuot il di e ella ho fich gugent dad ella ed es un eir fich cuntainta ch'ellas èn uschè bain insembel, ch'ellas que füss jo il pü nosch da dad ir our d'chesa da savair cha mia figlia nun ho gugent la Nanny. Also da que no sun eir fich fich cuntainta cha ellas èn uschè bun insembel ed ellas discuorran eir ungarais, uschè cha ingün nu inclegia ad ellas. E ja, ellas sun propcha scu megldras amias e Cler, mincha temp as pensi ja, i nu sun eir scu mamma, nu sun eir la pü importanta oder uschè, aber uossa güst eir in üna fasa ins las cuorsas, cur cha il training es uschè bger, nu resta halt bger temp dad esser cun Leila. Also la bunura sur mezdi e la saira ün po, aber il temp insè cur ch'ella es activa e giova sun eir davent halt il training. Aber ja, Que es uschè. Drei! Jetzt, Mami, ist viel schwerer. Hui. Gut, Leila. Era igl um da Selina Gasparin, Ilja Tschernusov, ha gudignau ina medaglia a Sochi, bronz suls tschunconta kilometers. Questa stagiun fa el cursas da distanza liunga e pren pel mument buc part a cursas dalla cuppa mundiala. Quasi mintga minuta dad els ei planisada. No, I think we are a good team. We can talk about sport and we understand good each other because we are both professionals. The most difficult maybe Noi eschan ün bun team. Nus savain discutar sur dal sport ed incleain bain ün l'oter, perche cha noi eschan tuots duos profis. Training also, so the most difficult to organize a good timing. Il pü grev es d'organisar ün bun timing, perche cha biatlon e passlung han differents uraris da trenamaint. Minchatant esa grev da coordinar nos trenamaints per eir avair avuonda temp liber insembel. Ma cul temp s'adüsa vi da quai ed i funcziuna. But and then after a while we used to do it and then it works. Els habiteschan a Lantsch per esser pli datier dall'arena da biatlon. En chalet han indrizzau en ina stanza da fitness. Avon la stagiun trenescha Selina tschun uras a di. Denter auter è coordinaziun a forza. Ja, ich dir che tuot ils mies contacts socials, also amias da la scoula, persunas normelas, sche vuol dir uschè. Nu dà bod bod üngün contact, perche cha cun ir d'intuorn uschè bger d'eira bod grev da encha vezair ad ellas. E uossa cun famiglia uschè sa, uschè cha ed insè tuot las amias ant il sport. E là so eir discuorrer insembel sur da training o robas, impissamaints oder uschè dal sport. E quels inclegian eir bod dapü. E ja, es es pü bel dad esser insembel, perche cha persunas normelas u cha admiran uschè crass cha lura nu sainta bod na sül listess level. E uschè es uschè sche quint, oh, se d'he fat ün knallhart intervall che d'eira uschè dür oder uschè. Lura nu possa gnanca metter avant scu cha que es. Lura es es grev da chatter üna basis per per ün'amicizcha. E einfach il temp es insè adüna il problem. Da que no stoi dir, ed pochs amis cha d'he contact, insè sun tuot aint illa szena da sport e uschè poi eir in ir a trener insembel. E ja, quest quest forsa eir üna vart ün po negativa dal sport, cha's nu ha il temp dad ir cun amis a fer roba. Ja. Schon cun vegn onns trenavi ella fetg intensiv. Tuttina vevi ella magari il sentiment che trenadas prendien buc serius ella. Scu unica duonna stuvavi halt ja, einfach fer più o meno quel ch'els homs han fat. E mincha temp era tel dür. E scha s'es ün pêr duonnas, alura as po forsa eir discuorrer e scha las otras saintan eir stenschlas, as po forsa dir que collectiv tar ün trainer. Alura craja'l forsa eir dapü oder oder i güda forsa eir be da savair cha las otras, quellas sun eir stenschlas. U eir scha vess gia qualchün per garder giò, qualchün chi es meglder, chi chi tira davent vart, cha so einfach sche fetsch uschè scu ella, alura dvainti eir buna. Que ho eir adüna mancho, also ed era insè adüna l'unica e stuvaiva ir mia via. E uossa sun contenta per que, aber cu ch'ed era giuvna d'he adüna pensà, oh, scu fem las otras, scu fem las norvegiaisas, las tudas-chas, che fem quellas? E m'algord cha üna vota d'he dit a mia amia cha sche savess be che che stögl fer per avair success, alura currissi eir mincha di sün üna muntagna, sche savess cha quest quei chi drova. Aber qui nu do scu gnanc ün recept. E mincha temp da sto eir ir surora il limit per incleger cha quei d'eira memma bger. Quei es proprio üna Gratwanderung, also sto fer uschè bger scu pussibel, aber na memma. Dapi diesch onns ei Selina Gasparin engaschada talla guardia da cunfin, in job ch'ella sa cumbinar cul sport alla famiglia. Hallo. Sche füss suletta, alura uossa cun la medaglia rivess gist da viver. Aber cun famiglia guarda tuot or ün po oter e Cu cha sun a trenamaint e mias hom es a trenamaint stuvains avair üna nanny chi güda. E quels sun tuot cuosts cha nu rivess da surpiglier be cun ün sponsor. E zieva nu so eir me scu cha vegn ora cul success, einfach aint il sponsor es es bger regulo sur dal success cun premia e là es tuot uschè na sgür. Lura scha's clappa üna grippa, alura forsa nu so resultats e tuot es so problems, su zieva as clappa temma e que nu es sgür bun per ün atlet. Selina, du warst immer für uns da. Du hast immer geschaut, dass es uns gut geht, dass wir dein altes Material bekommen, hast mir zur Firmung ein Gewehr geschenkt. Du hast uns Tipps gegeben und uns mit deiner Leidenschaft für den Sport angesteckt. Wir hatten es dank dir so viel leichter. Wir konnten in deine Fußstapfen treten, in deine Spuren im Schnee. Selina es üna persuna fich ambiziusa. Ella fa tuot cun fich grand cor. Ambiziusa schon bun, sche sche sto adüna tuot esser uschè perfect. Ja, sun qua ün po otra e minchatant es ün po stantus. Selina e stress es qualchosa fich fich simil e ella ha adüna qualchosa intuorn e qualchosa da fer. Ella es eir üna persuna fich lustiga, ella po eir nuot fer ün schais, also minchatant ella scu üna da desch ans. La Selina es adüna tschinch minuts memma tard. Ella es schon eir ün egoist e quist sto eir esser aint il sport, ma sche es qualchosa important e sche es qualchosa cun nus soors impustüt, alura guard'la cha al prüm cha i vo bun a nus e lura ad ella. L'antibiotic ha gidau, propi en gambas ella denton buc per la secunda cuorsa a Hochfilzen. Ella ei nervusa, sa buca siu tgierp damogna il strapaz. Cun 33 onns savess ei esser siu davos campiunadi mundial. Er will einfach unbedingt fer quels championadis mundials e da que no schmachi qui einfach tres cul cho. Forse nun es gerna fich semper il corp da fer uschè bger puscha. Sut quellas cundiziuns es ella fetg cuntenta cul gliendischavel plaz. Sia proxima finamira ei ina medaglia all'Auteronas giugs olimpics. A suenter ei tut aviert. Ja, also quest gür grev da schmetter. Uossa nu possi metter avant scu cha dess. E nu poss metter avant cha nu so pü ün böt, also forsa oters böts, aber uossa es uschè cler cha cha so il böt cun champiunedis mundiels, cun giogs olimpics. Quest es bger meglder scu üna party oder x alch oter. Da que no es sgür fich fich grev da da schmetter ün di. Ja, es es prescha riva einfach da da conserver quist tuot quists mumaints, er er cun la lia chi spregia e tuot l'atmosfera da cuorsa. Quest es uschè cool, stel einfach ja piglier sü tuot in mez e zieva cha er scha sun ün'ota nona cha cha saint, cha m'algordan cha quists mumaints bels. Ella vul restar fidaivla al sport, forsa sco trenadra. A probabel fetschi ella aunc un'otgonta al maraton da skis dall'Engiadina.